siis oleme alanud järjekordne selline viieaastane tsükkel, kus Tallinna Kalev tuleb alt üles kõrgliigasse. Ja tuleb kauglõõks sealt poolelt platsilt ja tuleb värav poolelt väljakult ja Pehterit üllatab siin Tallinna Kalev ja sellise koha pealt lüüakse ära täiesti vastu mängukäiku ning kas oli see Aleksei Laarin, kes paneb poolelt platsilt ja Pehter saab näpud vahele, aga tõrjuda ei suuda ja Aleksei Laarin poolelt väljakult viid Tallinna Kalevi juhtima. See on nüüd pauk. Gregor Vaal siis, jah, number 19. Saab selle mängu esimese kollase kaardi, pall mängus ja tagumisse posti. Seal on võimalus ja sealt tuleb kohe 1-1 ja lööb Kaarel Kiidron ära, kes see muu, aga nii kaua see Tallinna Kalevi rõõm siis kestiski. Kaarel Kiidron teist mängu järjest ja viigistab mänguseisu. No vast oli minut vahet. Number 3 Kaarel Kiidron ja aia taga pannakse ka autode sireenid hüüdma. Ja pall lohtlikult värav all ja sealt tuleb 2-1. Ja Kristjan Tiirik lööb ära selle palli, mis võideldi otsa joone pealt mängu tagasi. Nii Tiirik on õige mees õiges kohas ja taas Kiidron Tiirik. Teist mängu järjest, kui seis on raske, siis juhtkond päästab. Ja Kristjan Tiirik on seal, kus ta olema peab. Sellest olukorrast mängiti Savitski välja täielikult. Tiirik leiab Laabuse keskelt. Ja Laabus riputab selle palli hästi karistusalasse ja sealt tuleb kolm ja Hurt mängib rahulikult sealt üle väravahi ja kaitsjad ning nüüd Tammeka seis läheb juba päris ilusaks, kui mõni sekund enne seda Tammeka fännid tõmbasid püraga käima ja Hurt kohe vastab neile väravaga. Martin Hurt 3-1 ja kogenud mehed teevad mängu Tammeka poole peal. Pall tuleb väravast läbi, Miller nüüd saab kaugelt proovida ja tõrjub täpselt enda ette selle palli Savitski. Ja ei saa sealt nüüd Anderson lüüa. Veel on varianti siin. Paju saab pöörda tõia ja Paju lööb 4-1. Ja kas lööb Paju selle väravaga järgmiseks hooajaks Tammeka ka meistriliigasse taas? Väga lähedal sellele on küll Tartu Tammeka nüüd. Andre Paju. Tükk aega otsiti ümber karistusala ja lõpuks Paju sai lüüa ning seal oli Savitski juba võimetu posti kõrvale. Ja pall väravas. Kohe valmis meest vastu võtma ja ei ole sealt Karpovil kuskile minna eriti. Aga nüüd Tohver vilistab selle kohtumise lõppenuks ning 4-1 võidab Tartu Tammeka.